him like a Molly. My nigga say wanna kill the family, I say leave the sister. Yo, what style, man? Fi hear di voice, yuh done know seh a one Fully Brave God Skelter dem a represent fi Soji TV Entertainment. A mi a seh, yo, alright, a so di hottest and di baddest review dem deh, man. Yuh hear mi? Yeah, like, comment, share, subscribe. Yuh know, click di notification bell to get notified fully. Mi nah go touch di road if mi nah go bring di nine, I think I lie. Run up. First and foremost, mi haffi seh big up di fighter dem, yuh see mi? Yeah man, because unu see seh unu have something fi fight for, so unu a fight. And mi a seh, yo, di artist weh mi a review goes by di name Money Trending, and him drop a song title Keep Fighting. Viewers and subscriber, yuh done know a ting go, yuh know, man, yuh haffi fight fi everything weh yuh want inna life, yuh know, viewers and subscribers. So, mi a seh, yo, Money Trending drop da song deh 6 months ago. Yuh see mi? And Money Trending is a one a mi family dem too, yuh know. Long time mi nuh hear from him and ting. And yesterday mi a share out some a mi review dem weh mi do and come across Backy G, and G send mi fi him music ting. So mi just a go to it same time. Yuh see mi? So mi want unu guys fi go listen out him catalog a music dem. Him have whole heap a song over him Vevo. Yuh see mi? Money Trending. Yuh can find him Vevo pon YouTube. Yuh see, free. And mi a seh, yo, viewers and subscriber, mi have a next artist weh mi a go go review too, yuh know, man. Da one yah a rapper, yuh know, viewers and subscriber. Yes, man, so mi a go play a piece more Money Trending song and next mi talk bout di rapper, 'cause yuh done know Soji TV Entertainment out here, yuh know, and wi a do di right ting. Yuh see, free, and mi a seh, that is it, man. Code, hear weh artist a seh. Rise and di one weh mi rate, dog, start criticize, I want mi side to side. DH Fury, bad yuh bad, yuh know, rapper. Yuh a show dem seh, yo, yuh nuh haffi deh overseas fi a do rap song. And mi a seh, yo, dis song well put together, rapper. Mi nah tell no lie. And mi a seh, viewers and subscriber, da song yah title, Yeah Yeah, yuh know, yuh can find it over YouTube at DH Fury. Yuh see mi? And mi a seh, a deh yah wi deh yah a go and hold it, yuh know, man, and wi like dem ting yah. Wi like see dem ting yah. Di more people mi get towards my ting, and di more work mi put in, yuh see mi? And mi a seh, two artist dem is a promising artist dem, yuh know, as yuh can hear fi unuself. Mi alone cyaan talk, yuh know, 'cause mi wi talk and unu seh, oh, Soji a talk so, but unu go listen fi unuself so unu can tell mi seh, yo, Soji, a real ting yuh a gwaan wid, yuh know. Yuh see mi? Di artist dem a do it. Yuh see mi? And mi a seh, oh, da rapper yah, just gi him some time and see, man. Him a fuck up di place. Memba mi told yuh. And mi a seh, yo, viewers and subscriber, mi want unu fi go do di right ting to di artist dem, yuh know. Go over dem Vevo, go support dem. Yuh see mi? Money Trending have him own records, yuh know. Money Trending Records, yuh know. So a him a voice himself and a put out him song dem. So unu just gi him support, gi him a elevation, yuh see mi? No joke, motivate di artist dem, mek di artist dem can know seh, alright, mi worthy, yuh know, and people a gravitate to di ting, so dem energy can pure and out there and more confident inna demself. And yuh done know unu can gi Soji unu honest opinion as well, 'cause yuh done know mi deh yah a do my ting too, so mi woulda waan know how mi a do as well. So mi want unu guys fi just like, share, subscribe to Soji TV Entertainment and support di artist dem, yuh see mi? And mi will leave these two song inna di comment section pin so unu guys can go listen dem fi unuself. Madam mean. And mi a seh, yo, mi want unu fi have a productive day, yuh know, yuh see it? A deh yah wi deh yah a go and do di right ting. Hundreds. Call the feds, yeah. Yeah, yeah. The man mi praise, the one the flash lightning.